Kak, kiban cara video tanyoe buleue pemutaran. Oke, assalamualaikum. Hai guys, jumpa lagi bersama aku di konten Ureueng Gampông. Oke, sambil aku jawab pertanyaan di awal video, kalian temenin aku cuci piring ya rekan. Oke, seperti biasa rekan, jawaban ini aku tunjukkan untuk pemula, karena yang sudah suhu jangan ditanya lagi. Dan khususnya untuk pertanyaan ini yang ditanyong kiban cara, Kak, supaya video tanyoe le pemutaran. Jadi supaya pemutaran video tanyoe beule hai rakan, nyang keu phon ilée meunyoe akun tanyoe mantong ubit. Tentunya meunyoe peureulée keu bagaih hai rakan, nyang keuh neupromosikan nilai video droeneuh dengan berbayar. Lheueh nyan hai rakan jeuet neucok pilihan lé ureueng droeneuh, peu kheueh ureueng droeneuh neucok pilihan jih beule ureueng like, share dan komen, atau jeuet cit neupiléh beule jangkauan jih, nyan terserah bak ureueng droeneuh mandum, pulang pike bak droe. Lheueh nyan nyang keudua hai rakan, tentunya dengan cara tapeugöt postingan, tapeugöt konten, taposting konten, taposting video tanyoe. Tapi Kak, kok jai ka lôn posting video, kok jai ka lôn posting foto, hana cit le like, hana cit le jangkauan, kiban cara teuma nyan? Berarti meunyoe ka lheueh tacuba peuék postingan foto ngon konten hai rakan hana cit viral ataupun FYP, nyan berarti hai rakan konten tanyoe nyang harus tabenahi, postingan tanyoe nyang harus taevaluasi. Jadi kiban nyang geukheun tabenahi ataupun taevaluasi ataupun taperbaiki? Hai peue kiban, kadang-kadang meunyoe barokon video tanyoe ataupun konten tanyoe meunan tavideo langsong aju taposting tanpa editan. Tapeugah teuh hana le pemutaran. Padahai kadang-kadang jangankan gob, meudroe teuh han ék tangieng video, pane teuma jangkauan luwah. Lheueh nyan sipeuet teuk, peureulée beu-FYP, peureulée beuviral, peureulée beule pemutaran, sedangkan postingan hana tapeuék, sedangkan konten hana ta-upload. Kiban cara le pemutaran? Oh, lôn Kak ka lheueh lôn edit video lôn, ka lheueh lôn koh-koh, ka lheueh lôn keumas deungon baik hari, tapi hana cit le pemutaran agoe. Berarti nyan hai rakan, masalah jih bak cara peugah haba ureueng droeneuh kadang mantong lagée kaméng ék batée, istilah jih nyang keu meunan. Atau mungkin bisa jadi cara penyampaian kita bagaimana, belum kena di hati penonton, belum kena di hati audiens. Meunyoe meunan hai rakan, berarti jeuet tacoba taubah isi konten tanyoe. Cara jih macam-macam hai rakan, bak ureueng droeneuh neupike keu droeneuh maséng-maséng cara jih. Meunyoe bak kamoe nyang keu saran sagai. Karena nyang teupeue skill tanyoe hai rakan kon ureueng laén, tapi droe teuh sendiri. Keumampuan tanyoe han mungken jiteupeue lé gob. Nyang tanyoe teupeue peue teuma tanyoe nyang jeuet. Nyang tafokus tanyoe nyang brat that muphom bak tanyoe peue teuma. Ataupun jeuet taeu hai rakan bak insight, tapeurhatikan sigoe-goe peue teuma nyang diminati oleh audiens tanyoe, oleh penonton tanyoe, nyang keuh nyan nyang tafokus ilée. Berarti nyang keuh lagée nyan hai rakan, supaya video tanyoe nyak le pemutaran, nyak le tayangan, nyang keuh lagée nyan taikuti, tapeurhatikan insight.